Kweziphambili ngokuhlwa nje inkundla yomgaqo seko isichithile isicelo sesebe lezoluleko sokunikwa imvume yokubhena kwisigwebo ngenqawule yezempilo yanikwa umnumzana Jacob Zuma. The Constitutional Court judgment affirms the fact that the President acted within the rule of law. Inkundla yomgaqo seko ithi akho bungqina bubonisa ukuba ukunqunyamisa kukamongameli Ramaphosa advocate Mkhwebane kwabeke emngciphekweni ukubhidana koxanduva lwakhe laseburhulumenteni nemiba yakhe yabucala. Umbutho wembaleki Athletics South Africa ufunge ngelithi uza kumnika inkxaso nakwesiphina isigqibo esithathayo uCaster Semenya emva kwediabi lempumelelo aliphumelele kutshanje. Egamelo londaba belijelo ndiyandibhodisa mawethu sisamkela nani babukeli kwijelo iGDT singalibasanga masilibethe liphala. Inkundla yomgaqo seko isichithile isicelo sesebe lezoluleko sokunikwa imvume yokubhena kwisigwebo senkundla ephakamileyo yezibheno ngenqawule yezempilo yanikwa owayesakuba ngumongameli umnumzana Jacob Zuma. Kwisigwebo sayo inkundla yomgaqo seko ithe ayiwabona amathuba empumelelo yesisibheno. Isebe lezoluleko belifuna ukubhena kwisigwebo sokuba ukukhululwa ngenqawule kamnumzana Zuma kwangekho mthethweni. Lezibheno yagweba ngelithi wayesakuba ngumkomishinala wenkonzo zoluleko uArthur Fraser wamkhulula ngongekho mthethweni umnumzana Jacob Zuma ngenqawule yezempilo. Umnumzana Jacob Zuma wathothoza inyanga ezingaphansi kwezimbini kwisigwebo seinyanga ezili-15 kwiziko loluleko laseMtshezi kwaZulu Natal. Isigwebo senkundla yomgaqo seko sithi makabuyiselwe kweliziko loluleko umnumzana Jacob Zuma agqibezele isigwebo sakhe. Umnumzana Zuma wagwetywa inyanga ezili-15 entolongweni emva kokudelela umyalelo wenkundla yomgaqo siseko wokuba avele phambi kwekomishoni eyayiphanda ukubanjwa kukarhulumente ngobhongwana. Inkundla yomgaqo seko igwebe ngelithi umongameli Cyril Ramaphosa akazange amqumamise umkhuseli woluntu advocate Busisiwe Mkhwebane ngenjongo zokumthintela ekubeni aphande ibholo lefama yakhe iphalaphala. Ukusemva kokuba ngaphambili inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni ichaze njengokungafanelekanga ukunqunyanyiswa kwaMkhwebane. uRamaphosa wamnqumamisa uMkhwebane ngoJuni wonyaka ophelileyo. Ucejwe olunyudumo olungophiyo kwezomthetho umkhuseli woluntu onqunyanyisiweyo uadvocate Busisiwe Mkhwebane emva kokuba inkundla yomgaqo siseko igqibe kwelokuba sasikhona isizathu esinesihlahla sokuba umongameli Cyril Ramaphosa amnqumamise esikhundleni. The president not suspend the public protector to prejudice her. The suspension is only a precautionary one and does no harm to her, as she remains on full pay, has time to properly attend to her defense in the Section 194 inquiry, and some reputational harm, as she is already subject to a highly public inquiry. Sifika ngethuba igqiza le-Section 194 beliqhuba uphando malunga nokulungela kukaMkhwebane ukuba kule ofisi umongameli Cyril Ramaphosa usamkele sisigwebo. President Ramaphosa has noted and welcomed the Constitutional Court decision on the suspension of Advocate Busisiwe Mkhwebane. The Constitutional Court judgment affirms the fact that the President acted within the rule of law, and it also affirms the President's adherence to due process and fairness. Kusenjalo iDA ithi inkundla yomgaqo siseko ithatha isigqibo esifanelekileyo. I think it is just another indication of how unsuitable she is to be the public protector, and I think it is just another indication how we need this Section 194 process to conclude as quickly as possible so we can close this chapter on this terrible public protector. Ukanti EFF ithi nangona isithobele esisigqibo kodwa ayihambisani naso esisigqibo senkundla yomgaqo siseko. Well, we disagree with that, and it is well within the rights of the EFF to disagree with the court. We respect the decision of the court, but we don't agree with it. Busisiwe Mkhwebane bengekafumaneki kuba phefumle ngalomba.
Kusenjalo i-ATM idanile sisigwebo senkundla yomgaqo-seko efumanise ukuba umongameli Cyril Ramaphosa usebenze ngokufanelekileyo xa wayemnqumamisa u-advocate Busiwe Mkhwebane njengomkhuseli woluntu. Ukanti amanye amaqela athi isigwebo senkundla kufuneka sihlonitshwe. Surprised by this judgment, given the history of unfair and bizarre judgments whenever Advocate Busiwe Mkhwebane appears before the Apex Court. We firmly believe that this judgment does not reflect the principles of justice and impartiality. The African Transformation Movement remains steadfast in the view that the president's decision to suspend Advocate Mkhwebane was retaliatory and irrational in nature and therefore unlawful. DP does think that it is rather unfortunate that the president's timing to suspend the public protector took place 2 days after she had indicated that she would investigate the theft at the president's Pala farm. This, we believe, left room for the public to assume that he had an ulterior motive to suspend the public protector. In the view of the ACDP, the President of South Africa has a case to answer as found in the Section 89 Committee, and answer he must. The Apex Court has now decided that the suspension of Public Protector Mkhwebane by the President of the country, there was nothing untoward about it, and it stands. So they upheld that decision, and as the IFP, we respect the decision that was taken. The finding of the Constitutional Court that President Ramaphosa acted rationally and in his rights to suspend the Public Protector Busiwe Mkhwebane, that millions of rand of taxpayers' money was wasted on legal costs. She is trying everything to prevent a finding and finality before the 15th of October, because if she survives until then, she will get all her benefits as public protector. Umkomishinala kazolonke enkonzo zoluleko umnumzana Magodi Tobakhalo wakhabile amabango athi ufumana impatho ekhethekileyo ugqirha Nandipha Magudumana ngomnye wabatyholwa kwityala lokukhwesha kaThabo Bester kwiziko loluleko. Umnumzana Tobakhalo utyelele iziko loluleko lamanina ibhiza amakhethe eKroonstad apho Magudumana avalelwe khona. Ugcinwe kwicandelo lesibhedlele kweli ziko. Osa alichaze eliziko ligcine uMagudumana njengendawo yokuqinisekisa ukuba amabanjwa wazonzakalisi okanye abe semngciphekweni wokugqithisa amafu. Ngokutsho kamkomishinala, isisele ekugcinwe kuso Magudumana sesona sakhe sakhuseleka kweli ziko. Uthi Magudumana ugcine kweli candelo kuba elibanjwa elisemdleni woluntu jikelele. In this section, they are under a watchful eye 24 hours, 7 days a week. She is eating food from the facility here. She's not under any special diet. If that was the case, it would have been sanctioned by the correctional facility doctor. Tobakhale uthi zikhelekile inkqubo zotyelelo kumaziko oluleko. This is a normal common visit that I do. The only thing that is a difference is because we are with you, because we wanted to make it a point that South Africans can see that there is no preferential treatment that is given to this offender, as you know, she is always singled out, and the other one also, Thabo Bester, is always singled out. Ibanjwa kwisaloni yeliziko loluleko liqinisekise ukuba likhe lincokole noMagudumana, yaye uMagudumana uzenza ngokwakhe inwele kule saloni phambi kokuya enkundleni. Umkomishinala kwaphose iliso kwithala lencwadi leliziko nelisetyenziswe kuMagudumana kuvela ngobuxhakaxhaka bobuchwepheshe kwinkundla kaMantyi yaseBloemfontein ngoMeyi. Kusenjalo isibheno sikaMagudumana ngokubanjwa kwakhe eTanzania siza kuchotshelwa kwinkundla ephakamileyo eFreystata ngolwesihlanu. Magudumana ubhenele kwinkundla ephakamileyo ngelokucela umngeni kubanjwa kwakhe kwelalizwe ngo-April.
Kwalapha ezindabeni otshola ngokutshisa iParlamente nomqolo ubuzandile mafe uvele wadanduluka waqhashambula ngelicevele ekudleni ngalentsasa kodwa masithuma umntwana evenkeni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo yakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe inkundla yomgaqo-seko isichithile isicelo sesebe lezoluleko sokunikwa imvume yokubhena kwisigwebo senkundla ephakamileyo yezibheno ngenqawu lezempilo enikwa owayesakuba ngumongameli umnumzana Jacob Zuma. Kwisigwebo sayo inkundla yomgaqo-seko ithe ayiwabona amathuba empumelelo yesi sibheno. Ingxelo yezengqondo eyalelwe inkundla ifumanise ukuba uzandile mafe otyholwa ngokutshisa iParlamente inkqubo yenkundla kukwafunyaniswe ukuba ngexesha kwenzeka isiganeko atyholwa ngaso umafe akazange abone bugwenxa kwisenzo atyholwa ngaso. Uzandile Mafu ukhwele ngikhumbini selishwabula phakathi kwezinye ukuba nguye otshisa izakhiwo zeParlamente kwaye akazisoli. It must relocate, it must move here, this Parliament. I ban it intentionally. Me, Christmas Zandile Mafe. I want to ban it more if it doesn't move to Bloemfontein or Pretoria. Umafe uvalelwe kwicandelo lesibhedlele kwitrongo yasePolsmo emva kwengxelo yesibini yoogqirha bengqondo ebemana ukudanduluka namhlanje ngethuba esenkundleni. I want a life sentence of 25 years from now 2023 until after 2043. I'm not afraid of a life sentence. You took me to the psychiatrist. There is no psychiatrist. It's a court, it's a private court. Amagqwetha befuna ityala limiselwe iveki ezintandathu khona ukuze baphephe zoogqirha bengqondo. Ujongwa ngabantu abanesakhono sokwenza loo nto. Uxhomekeke wena ke njengegqwetha kubantu abanesakhono sokwenza loo nto. Ujaji Rasmus ukhalimile ngokulibaziseka kwelityala ekhala nokungabikho onxibelelwano ngakumagqwetha kamafe naxingxelo kagqirha ibikubo ngaphezu kwethuba elingangenyanga. Ubanike nje iveki ezintathu esithi ulimiso kokugqibela ityala. The findings were 1, that the accused is unable to follow court proceedings as to make a proper defense. Secondly, that at the time of the alleged offense, the accused was unable to appreciate the wrongfulness of the act in question. Ityala limiselwe inyanga ezayo. Thandiswa Mawu weendaba ze-SABC eKapa. Bekubanjwe inhlanganiso noluntu emakhanda namhlanje nalapho uninzi lwabantu lungahambisana nokufuduswa kwenkundla ephakamileyo emakhanda iswebhisho. Umphathiswa wezobulungisa mnumzana Ronald Lamula beyizimasile le nhlanganiso. Isigqibo sekomishoni kaMosineke eyiphanda nganomba sakhutshwa ngekudala. Le ngxelo yethutyana iphakamisa ukuba le ofisi yenkundla ephakamileyo ifuduswe iswebhisho kodwa abahlali bayakhaba nesi siphakamiso. Le ngxelo ibanga ngelithi ukuza kusondeza inkonzo zobulungisa kufutshane kuluntu kwaye iofisi yenkundla ephakamileyo iba kwidolophu engundlunkulu wephondo. Kweli phondo lodolophu yibhisho. Access to justice is not just about physical access, and so we have put forward for ministers' consideration a report which was provided by the former Chief Justice Arthur Chaskalson, where he clearly indicated how the jurisdictional boundaries can be reconfigured. Masipala wasemakana uthi ukuba iyafuduka le ofisi yenkundla ephakamileyo kule dolophu iza kuba negalelo elibi kuqoqosho oludodobalayo lesi sixeko. I-High Court ngezinye ze-institutions ezincedisana nomasipala kakhulu kwinto yokuqokelela inkonzo khona ukuze sizokwazi ukudeliver nathi ngokokulindeleke ngokohlobo kulindeleke ngalo. Isebe lezobulungisa lithi ukuhlengahlengiswa kwenkundla kuza kusondeza inkonzo zobulungisa kufutshane eluntwini kwaye kulungiswa nezigqibo zexesha localucalulo. We need to rationalize it to enable access to justice for the whole province of the Eastern Cape, but the rationalization process is also for the whole country, but we also have to consider the issues that the community is raising, impact to the economy of the area. Kwindaba ze-SABC ndingumcebisi ngqina ndisemakhanda.
Ngaphambili sikubuze uluvo lwakho mbukeli ngelinqaku waphendula wenjenje kwiqonga lethu leWhatsApp. Ngoba akukho mohluko ngiuqondayo umuntu uzakwenzeka ngokufuduswa kwayo. Nama ndihambisana nani bakuthatha izinto sezikhona sihambe sisiwe kwezifundiselo kwezinye indawo. Ibhisho yenye yedolophu ezinkulu enovuya uba ngapha inothi yofika khona le court. Uba lo nkundla leyo umsasazi xa beyifudusile izawenza umahluko. Bangayifudusa ke bayiseke kulo bhisho yayo. Vele la bhisho ithenjwe kakhulu. Yonke into yenziwa kula bhisho. Mayicace kaloku ibhisho balikhomkhulu lethu lase Eastern Cape. Zonke office ezinkulu mazibe sebhisho. Ingase zithi inkundla esezikhona zingabi sadilizwa, la mali ithathwe yenziwe imfuno zabahlali. Mina angiyiboni inkinga uma ngabe izokwenza umehluko ezintweni eziphathelene nomthetho. Lihle kakhulu eliphula leza nomnumzana uRonald Lamola lokuba lenkundla ifuduke ihambe yebhusha. Incitha xesha leyo sasazi. Into bazoyenza bazofumana ithuba loba mabayehlise imali ehle ngemilenze. Hayi if bayifudukisa ingachani uqoqosho lonto le ngoba yonke into mose yenziwa ngemali. Ingathi uhulumende ukwiphulo lokwenza inguqu kwinto nje edibene nohulumende ocalucalulo. Kanti ushiya inyembezi kubantu basemakana kuba la nkundla ephakamele seyabo ngoku. Ananqaki noba lo nkundla leyo ingayapi as long ingazuchaphazela i350 yami qha. Amafama enkukhu eThekwini athi atsala nzima ngenxa yokucima kombane nokonyuka kwendleko ezifana nokutya kwenkukhu, ikakhulu ngenxa yeziganeko zehlabathi kuquka imfazwe eUkraine. Amaxabiso enyama yenkukhu ezithengiswayo onyuke nge-17 ekhulwini kunyaka ophelileyo ngenxa yokunyuka kwendleko zokutya kwenkukhu ngama-22 ekhulwini. uThulasizwe Mathenjwa waqala ishishini lakhe lenkukhu ngo-2019 wagqiba kwelokuba aqale elishishini emva kokuba engafumani imisebenzi kwakufundeleyo neziganeko ezenzeka kwihlabathi. Salahlelwa inkukhu ezi-around 1,000 ama-price okudla abenyuka vele even ingakaqali impi e-Ukraine but awuthi ukuqala kwempi asenyuka njalo. Ukwaqhuba neshishini lokuxhela nesilarha kwakule ndawo kodwa ukucima kombane kuphazamisana neshishini lakhe. Othengisa inkukhu esitalatweni uthi ukunyuka kokutya kwazo kwenza ukuba ixabiso lokuthengiswa kwazo lenyuke. Ukhupho kokudla emuva nenkukhu vele nazo iprice iyakhuphuka. Uma khupho weprice thina njengoba sidayisa la kuyenza ukuthi inkukhu zingadayiseki silokhu sithenga umbila sifida. Ingadayiseki inkukhu. Abathengisi bokutya nabo baziva becinezelekile. Sekukuthi sizidimande ukuthi upheka hayi ngoba icheap usuyayithenga nje. Ngoba phela egcineni fanele kuba ukuthi bakhona inkukhu ibakhona ibeef. Uzama ukuthi ama-customer ngathi afike namhlanje ayikho ichicken nakusasa ayikho ichicken ngenxa yokuthi iyabiza uzama nje ukudonsa wona. Ukunyuka kwendleko namaxabiso nemfuno yokutya amafama enkukhu ezincinci acinga ukuvala amashishini ukuze afune ezinye indlela zengeniso. Abahlali baseKimberley balichwayitele ukunqamla incamisa eGatsby. Esonga sisikwa sibe ngumcwengo kwembo yaseFrance zesihlohlwe izinto eziliqela. Usapho lwaseKimberley lucele ukuthengisa esi sidlo kubahlali baseDiamond City. Sisonka esibizwa njengeGatsby sithi sakombeswa ngezihlohlo ezahlukileyo ezifana nonqiyoyo abaqhafuqhafu, itapile eziqhotswe mafutheni nezinye iziqholo. Sitsho siginyisa ingwiqi imbali yeGatsby engundaba mlonyeni ngoku eKimberley isukela kule ntaba etafile kweli nethi kunqalwe isonka esiyiroli yaseFrance ukuyikhupha. Ngelixa loqubule gqitha wentsholongwane i-COVID-19 olusapho lakwaLanga lwazixelela ngokuqulunqa elishishini ukunika abahlali amacebo wokusiwa phansi kwempumlo. Usapho lwakwaLanga luthi angumangaliso amava abawaxhamle ngokuba maxhapheshu noshishino lweGatsby imihla nezolo yaye uncumo abalibona kubathengi rhoqo ludadisa iintliziyo zabo kwincindi yobusi. Ngaphandle kwamanqanaba amaxabiso ezinto aqatsele ukwenyuka abakwaLanga bathe gqolo noqinisekisa ukubeka abathengi babo ekuqaleni. I cook my food with love, so
to share the love with people through food is very amazing. The most important thing is to turn the experience into a good service. Ewe kuyalindwa kodwa uninzi luba nengqiniseko yeziphumo zobuyumyum beGatsby. Izincomo ezithondelanayo abazifumanayo ngoncuthu lweGatsby zabo abakwalanga azibenzi bazinze koko basazelela ulangazelelo lokuzijula ijacu ukukhulisa elishishini inkalo zo. Kwezemidlalo umbutho wembaleki Athletics South Africa ufunge ngelithi uza kumnika inkxaso nakwesipina isigqibo wasithathayo uCaster Semenya emva kokuphumelela idabi lenkundla kwinkundla yamalungelo oluntu yaseYurophu. Umbutho wembaleki kwihlabathi wamkhaba ukuba akhuphisane kwezinye iintlobo zogqantso ngenxa yamaqondo aphezulu etestosterone emzimbeni wakhe. Kukho amarhe athendi wokuba uSemenya uza kufaka umdliwo ngakwi-World Athletics ngenxa yokulahlekelwa ingeniso kule minyaka edlulileyo. uSemenya ube kwidabi lenkundla neWorld Athletics sukela kumiliselwa kwale mithetho ngo-2018. Isigqibo senkundla yamalungelo oluntu yaseYurophu imbaleki kwihlabathi icingisise isigqibo sokunyanzelisa imbaleki zithobe amaqondo etestosterone. From our side as Athletics South Africa, we're very excited, we're very delighted to say at long last we are getting some victory, at least motivate us all to say it's not the end of the world, and then we have jumped one hurdle, and then maybe the other hurdle, if it may come, it gives us a courage to say we might jump another hurdle. Kusenjalo zingaphaya kwamashumi amabini imbaleki esele zizibekele indawo kwi-World Senior Athletics Championships eBudapest, eHungary. At the present moment, we've got plus minus 26 athletes that have already qualified. But don't forget, we've got the ranking that is still taking place. The closing date of that one is on the 20th, at the end of July. Ezinye zembaleki ezizibekele indawo nguRian Mphahlele, uSteven Mukoka, uTsepo Chite noZakithi Nene. Qonqololo ziyaguqa ziyakhothama ezalenhlwa ezangomso ziza ngoligamageba umakhumalo uthi mazikuthe nase bo akubandiye makube chusibehele.